Hola yogis y yoginis, soy Verena Boix, profesora de yoga, y hoy os traigo una práctica de yoga facial que vamos a hacer para soltar tensiones, en especial de la cara, para suavizar expresiones de rigidez. También vamos a relajar un poco la zona del cuello. Así que lo único que vas a necesitar hoy es estar sentada, sentado cómodo, cómoda. Puedes incluso apoyarte en la pared si notas que la espalda comienza a molestar, o en una silla, donde estés más cómodo, más cómoda. Sabes que el estrés, el poco dormir, los malos hábitos de vida van colocando una expresión de rigidez en la cara, incluso en la mirada. Y vamos hoy a trabajar estos puntos, relajándolos, soltándonos para lograr una expresión de serenidad y armonía. Podéis tener algún aceite de coco o aceite de romero que tengáis. Yo ya me puse a mano, y para que sea más fácil trabajar sobre la piel, para que esté más lubricada. Eso es esencial antes de empezar. Y vamos a comenzar, como dije antes, sentados, sentadas, pero en una posición sumamente cómoda. Si estás sentado, sentada en postura fácil, con una pierna delante de la otra, debes colocar un bloque, un zafu, un apoyo, cojín que tengas en casa debajo de la pelvis. Puedes también estirar las piernas y apoyarte sobre una pared, o puedes sentarte sobre una silla. Una vez tengas la posición que has elegido, vas a comenzar a crear espacios en el cuerpo, elevando la coronilla hacia el cielo, notando cómo se separan las vértebras, creando comodidad en todo el cuerpo, sin dejar de lado ninguna parte del cuerpo. Observa los puntos de tensión. Recorre mentalmente los pies, las piernas, la pelvis, deja que caigan las manos, brazos y hombros relajados. Vas cerrando los ojos, relajando hombros, el cuello, invitando a todo en la cara que se relaje con cada exhalación. Vamos a hacer unas respiraciones amplias, completas. Durante toda la práctica vas a seguir con esta respiración completa y amplia, haciendo exhalaciones completas, siempre inhalando, exhalando por la nariz, sin empujar el aire que sale. Inhalaciones amplias, sin tirar el aire que entra. Suelta la mandíbula, el entrecejo. Alisa tu frente, la zona de las sienes. Invita todo a suavidad. Observa el sonido de la respiración en la garganta, cómo te acompaña en este momento que te dedicas para ti mismo, para ti misma.
Siente que los párpados cubren y protegen suavemente los ojos sin tensión. Observa este momento de dedicación para ti mismo, para ti misma. Y gradualmente vas abriendo los ojos, llevas la mirada al suelo, un punto fijo, mirada relajada. Y vamos a comenzar poquito a poco. La base debe estar cómoda. Vamos a comenzar llevando el dedo índice y corazón al entrecejo, los demás dedos relajados. Y desde la zona del entrecejo vamos a hacer una ligera presión hacia arriba y hacia los lados. Y volvemos desde el entrecejo, presionamos hacia arriba y hacia los lados hasta las sienes. Puedes cerrar los ojos y seguir a tu ritmo. Presiona y sube y vas hacia los lados, hacia las sienes. Relaja los hombros y los brazos. Y hacemos estos pequeños movimientos con la respiración. Como cuando hacemos yoga para el resto del cuerpo. Vamos tonificando también los músculos de la cara, que también necesitan atención y ser tonificados y relajados. Desde el entrecejo arrastramos hacia las sienes y te detienes un segundito ahí y sigues. Última vez. Y descansamos las manos y brazos, manos sobre las rodillas o sobre los muslos. Tomamos respiraciones amplias y al exhalar, suelta tensiones. Una vez más. Y al exhalar, suelta tensiones. Y última. Llevamos las manos, dedo índice y corazón a las sienes, con los brazos relajados y los hombros relajados. Y aquí ejercemos una suave presión. Debes sentir la zona de las sienes. Y hacemos pequeñísimos círculos. No sé si se aprecia. Me acerco más. Pequeñísimos círculos, ejerciendo una presión agradable, pero que se note. Esto también ayuda cuando tengas dolores de cabeza, alivia bastante. Estamos tocando puntos que suelen estar cargados. Nota un pequeño movimiento en círculos, un pequeño masaje, con una presión intensa pero que no llegue a ser molesta. Y seguimos con la respiración amplia, consciente. Siempre con la barbilla relajada, la mandíbula suelta. Seguimos un poquito más, respirando profundo. Y bajamos las manos y una respiración amplia, siempre por la nariz. Llevamos 4 dedos, excepto el pulgar, al centro de la frente, desde el entrecejo y arrastramos hacia afuera. Vuelve a colocar en el centro, arrastra hacia afuera. Una vez más.
arrastra, respirando suave, pausado, arrastra para suavizar las líneas de expresión. Y relajamos. Una respiración amplia. Suelta tensiones al exhalar. Con el dedo índice y corazón llevamos al músculo macetero, que debéis encontrarlo y está en la unión del maxilar inferior y el superior. Podéis notar si movéis un poquito en la mandíbula entre el maxilar inferior y el superior, podéis notar ahí la unión. Y ahí el músculo macetero, este músculo que suele estar cargado cuando hay tensión, especial también para personas que sufren de bruxismo, para relajar los efectos del bruxismo, y podéis hacerlo por la mañana, por la noche es ideal. Y también movemos en círculos. Dejamos la mandíbula suelta y hacemos pequeños círculos. De nuevo, ejerciendo una pequeña presión, notando cómo se va relajando. Puede también ser un poquito molesto, pero seguimos ahí para que se relaje y suavice. Respiración amplia, pausada. Siempre esta respiración nos acompaña. No solo estamos relajando los músculos de la cara, que están un poco olvidados, sino también dedicándonos un momento para la calma, para la interiorización. Son pequeñísimos círculos, casi no movemos los dedos, ejercemos una presión y dibujamos pequeñísimos círculos. Y soltamos, respira profundo 3 veces. Vamos a tomar con el dedo índice y el pulgar. Vamos a comenzar en el entrecejo, tomando la ceja y apretando un poquito. Y vamos a deslizar, apretamos de nuevo, hacia afuera, siguiendo todo el dibujo de la ceja. Y de nuevo, comienza desde el entrecejo, presiona y te vas alejando del entrecejo hacia afuera. Relajando la tensión de esta zona de los ojos. Presiona un poquito, mantienes la presión, mantienes la presión, mantienes. Última vez. Y respira profundo, bajando, relajando los brazos, los hombros. Al inhalar abre la boca y suelta la mandíbula. Al exhalar cierra. Al inhalar abres. Al exhalar cierras. Abre. Cierras. Abres lo más que puedas. Cierras una vez más. Vamos a inflar los mofletes como si fuera un globo y sostenemos la respiración, hacemos una retención.
Exhala, relaja. 2 veces más. Inhala. Suelta. Y última vez. Dedo índice, corazón en los labios, debajo de la nariz, en el centro, y arrastra hacia afuera. De nuevo, debajo de la nariz, arrastra hacia afuera. Última vez. Y relaja. Puedes hacer más repeticiones si te sientes cómoda, cómoda. Una respiración amplia. Junta las manos en Anjali Mudra, las manos juntas en plegaria, y lleva los pulgares a la parte inferior, delante de la mandíbula. Y desde aquí, me pongo de lado para que veáis. Subimos con hombros relajados y lejos de las orejas, la mandíbula hacia arriba y dejamos que caiga la cabeza hacia atrás. Las piernas están cómodas. Presiona hacia atrás una vez que estés atrás para que todos los músculos del cuello se fortalezcan y estiren. Respiración amplia una vez que estás arriba y atrás, relajando hombros y todo el cuerpo. Deja que se abra el cuello y la garganta. Vuelve a la posición inicial y relaja. Hacemos círculos con los hombros amplios, lo más amplios y lentos posible. Inhalando sube los hombros, exhala, suelta. Ahora vamos a exhalar por la boca. Inhala por la nariz, exhala por la boca. Una vez más. Y obsérvate. Vamos a relajar un poquito el cuello, llevando las manos a la zona de la garganta y arrastrando hacia arriba, dejando que suba a la cabeza. Desde la zona de la garganta haces como la forma del cuello, colocas. Esto es ideal tener aceite, haber puesto aceite, y subes. Una vez más. Obsérvate y con la yema de los dedos arrastramos hacia arriba, siempre hacia arriba, y por los lados como pequeñas caricias, pero con un poquito de presión. Esto lo puedes hacer unos minutos cada día, no nos toma mucho tiempo. Deja caer la cabeza hacia la izquierda, dejando relajado el hombro derecho, dejando que caiga y sintiendo cómo se estira todo este lateral. Y con todos los dedos de la mano derecha vas arrastrando, presionando ese lateral. Puedes siempre cerrar los ojos o mirar un punto fijo. Hasta el huesito que está detrás de la oreja. Vuelve a la posición inicial, respira profundo y hacia el otro lado, deja caer la cabeza, arrastras. Notas cómo se suelta la tensión, relaja ambos
hombros siempre lejos de las orejas. Y relaja. Vamos terminando poquito a poco. Entrelaza las manos detrás del cráneo, empuja hacia abajo, mantienes un poquito sintiendo el estiramiento de la espalda alta, cuello. Respira profundo. Inhala, abre, lleva los codos hacia atrás. Respira profundo y bajas. Vamos a llevar las manos, dedo índice corazón o el pulgar a la base del cráneo y buscamos ahí la inserción de las cervicales y el cráneo y hacemos pequeños movimientos. Esto es ideal que te lo haga también otra persona, es muy relajante. Y buscamos los huesitos y ahí la inserción entre las cervicales y la base del cráneo. Aquí es una zona también que suele estar muy cargada. Podemos seguir también por el cuello, la zona que rodea las cervicales. Aquí hay muchas terminaciones nerviosas y podemos relajar todo. Si se cansan los brazos, bajas y vuelves a subir. Siente los huesos del cráneo, de la base, y vas bordeándolos, sintiendo su forma. También en la zona de las cervicales, el cuello. Puedes tomarte todo el tiempo que necesites. Si quieres estar más tiempo, puedes hacerlo. Lleva la mano derecha, crúzala por delante a la zona del trapecio, espalda alta. Y aquí haces pequeños masajes. Notando también quizás tensión. Y con la respiración amplia, dejando que se suelte. Presionando y haciendo pequeños círculos. Un poquito más. Respira profundo y cambia hacia el otro lado. Y siempre con la expresión en la cara relajada. Si notas algún nudo, algún punto de estrés, puedes ahí quedarte un ratito. También hacemos esta zona del trapecio, que es el músculo más grande que tenemos y suele estar cargado. Y relaja. Vamos a prepararnos ahora para una pequeña relajación, para integrar todo lo que hemos hecho. Ahora puedes tumbarte o permanecer sentado, sentada. Vuelve a la respiración consciente, relaja y suelta la totalidad del cuerpo. Observa este momento de calma, de dedicación hacia ti mismo, hacia ti misma. Un momento para abandonar el control, la lucha. Recorre mentalmente todo el cuerpo, de nuevo los pies,
las piernas, la pelvis. Deja que se relaje. Vas entrando en un estado de profunda relajación. Recorre mentalmente cada vértebra. Deja que se suelte toda la columna vertebral. Los hombros, los brazos, las manos, el cuello, toda la cara se relajan profundamente. La respiración es amplia, armoniosa y te guía en esta pequeña relajación para entrar en un estado más profundo de armonía. Vuelve a soltar la mandíbula, deja que se relaje, que se suelte la lengua. Los párpados son como algodones que cubren suavemente los ojos cerrados. Las sienes se suavizan, la expresión en la cara ahora es de armonía, serenidad, tranquilidad. Respiración amplia, natural. Siente al inhalar cómo te llenas de vida y al exhalar cómo dejas que se suelten y liberas tensiones. Puedes seguir en este estado de relajación profundo, puedes comenzar a moverte lentamente, a hacer pequeños movimientos para salir de la práctica. También puedes encontrar meditaciones más largas en la lista de reproducciones. Espero que te haya ayudado esta pequeña práctica. Puedes hacerlo cada día, es como un ritual. Puedes tomarte unos minutos por la mañana o por la noche cuando te limpias la cara y hacer estos pequeños masajes, movimientos, porque los músculos de la cara y del cuello solemos tenerlos olvidados, sobre todo en la práctica de yoga. No olvidéis recomendar mis vídeos a todas aquellas personas que puedan ayudar y suscribiros, darle a la campanita, así os avisa cuando subimos clases nuevas. Nos vemos en la próxima. Namaste. Chao, chao.